a situation. Karbi Anglong non kopisi kechemanbom? Kopisi kechemanji angring kedo? Koson pensi ilitum ladak akesung pen kachepajok unji? Ilitum kopilo keklem nangji? Laso aphuthaksi neli pachivui kung asonsi thanji. Kechengsi lahenlo, ilitum non Karbi Anglong langdam lonang. Ningkan 45 aphrang pen non langdam nang. Kopi nangchemanlo? Keduk kesung. Keduk kesung nangli-olo ilitum non. Karbi Anglong nanglitum theklonglo non. Non ilitum chelang nang ladak pini amei. Karbi Farmer Association amahang kethek. Ilitum lason kali ke mati di, ningkan ningkan aphrang ke. Thetan thetan ilitum si kebi longlo. Pini kopi apotsi pini nangsun nangtuklo? Pini kopi apotsi ilitum tangka 50,000, 10,000 self help group along ta chong athai avedetlo? Kopi apotsi pini ilitum akhei along longle kejor ong-erelo? Kopi apotsi ilitum along non a-ot kave, amek langno langno, penan bang apenan along dun bang apiso kepon, kopi apotlo ke-ong-eret ke non? Laso alongsi ilitum kamunthi dam nangji thetan do non. Karbi atum non nangkesung abang nangbatbomlo. Pen neli ningkan 2 aphrang ta toklo, arnisi along ta toklo, non ateng pulote nangbatbomlang. Ilitum athe non market ta ingsamri, nahok ta tangka chehang athai ave. Lapen det ke longle nangkejor aphai ta nangbattanglo. Lapen lam juno nangnak chethan lote sita alam ke ahok. Non ilitum mek langno no langno ke theklong. Arloso atum asa koi kipi. Kali neli kipu ke. Dak ke koi re nangne. Ahoklo, 5% bak. Order dur ke heno ta do tahai po. Sita ladak situation ka-create labangsi ilitum lang. Kosonsi son kacheman longpo. Inut mesen amonit sadhu mondir kehon abang pusita. Apiso aso ingko rang an kangchir ningve an pi athai ave. An pachomo ave pulote lake sadhu sitame pachobai po lake chonghu dam nangkokpo. Neli ason tame bihek pen chonghuhek pin amonit sita. Neli hem osomar an kechipi longle, an kangchir nanghangjo, fees pidun nangji, son nangji pute neli ta. Kai athijot mui ta neli lang le phan dampo pachobaipo, Rongpi sangho neli som som ko, tongka chongthui dampo. Kalip ta alangli hem neli jirpo, tebok het ahem ta neli chonghu dampo. Laso condition vang nangkok non, ye po. Daksi ilitum amunthi dam nangji. Lahelo labangke ilitum along a-economy, employment kavelo isi number one abang ilitum employment avedetlo. Choklem athai avedetlo. Aningkanvang si BA, matric kepass nangchenglo, higher secondary nangkepass nangkebat, BA kepass nangkebat, MA kepass nangkebat, adon din si BA MA kepass si builo nangtum hem anta lo. Anke latum choklem dam athai ave, kopilo choklem alam. Pini chojorji sita nangne, rong le pini chojor ta, athe hala konat pen a-source pen lo ke. Dak helo non ilitum matha kesung ke. Athe ilitum kaike kopi apotlo kacheban long ke. Government aphan choton lok titi apot. Government aphan choton dingpo council, anke non ke council abang nangdotong abang methang checholaplo. Adon arap atum chechodaplo, rat pilo kechopo. Ako government ke bang anuttin bang erap edone. Non tovar nangpilo. Ilitum kedam kevang mesenlo. Non jo alanglitum la PDLI organization atum. Karbi Anglong development kevang ke don atum kero dam nangji ma lo. 1995 aningkan MOU dolo, 2000 aningkan, 2011 aningkan UPDS MoS dolo, 2021 aningkan alanglitum dolo. Real hero ke alanglitum helo. Athe pini, pi apotlo, Richard Dempney. Alangtum mai ilitum chikimo thekthe. Alanglitum chitim ingphat kachepachek apran kachipi, avi kachipi ajoine pini. Ha, kopine, pumyong te. Pu angsong he, Tarapung Borpung tangho, hapu tovar lengpet tangho, la-an an development kevang komat ajoine lo pini. Lahai accord ajoine si kevang. Medical college kevang. Lahai accord ajoine, lahai tovar kethe, lahai kevang pen nang ke accord ajoine pensi kevang. Vanglo lasi alanglitum kamatha kemesen pen chetok ajoine tovar nangvanpilo, dim dak non school a constituency tin along non school vanlo, government atum nangpilo. Lasi laso avarsai enpi si non ilitum abang kamatha kachepharlep nangpo non abang ke. Kachematha chikirla nangpo non abang ke. Government ke ko-an nang-eronpo. Non alanglitum KFA kabor-i pen nanglitum kui pakvet tame, pini achili asapsavet tame longlo. Muge lahai ta longledetji. Lasi non ilitum laso aphan karkanji, laso pen chepajokji pulote anuttin ilitum dak chikirla si government abang kachoton abang tengne ra emethang kachiklem abang. Kopi keklem si kemeji ne, ne bang aphan chikijoklo. Lalo pute government along ilitum monit keme de ingvai thekpo. Leader keme ingvai thekpo. Non ke pu kali bang kopima nangkipu aling, konama ruling. Delhi kopima, Assam government ta lalo, Assam government kopima, Karbi Anglong ta lalo. Amonit me hinu lahai ta langlelo ilitum ke. Anke mo ke vote jokle tapi sorsa rong ta avelo. Lasi ilitum emethang economy mo pen pubomsi employment kali apotlo. Employment generation, ilitum methangsi employment cheselam nangpo. Ne kopisi keklem nang. Lalo number one. Number two abang ke, dak economy pangtang nangpo. Ilitum dak beha bepar pensi nahok adet, nahok a-state, nahok alongri sita business klemkle te laso alongri chingthur un-e. America keplang nai pu ilitum pulo, pi apotlo hadak business angthir apotlo. India along pi apotsi ha South India, Haryana, Punjab pi apotsi keplang arelo, latum abang industry bhari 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 kedo apotlo. Sai ketiki, Punjab, Haryana, gehu, sok, pirthe abangsi ka-supply. Punjabi atum dodam pa Canada hadak ta sok abang pirthe gehu adang nang-supply lo. Lason mesi nangkeplang. Japan, China, pi apotlo China ilitum jebok halo industry ahin develop pik ah. Chepaduk le pik, chepaduk pik, selet le pik, laso ajoine si nangplanglo. Lasi non ilitum abang ta kachikirla. Non la sai ketiki helo isivet atovar lo. Athe industry poti ilitum ladak kamunthi dam nai dolang. Raw materials konatlo, konatlo marketing menmen tongdun thekthelang. Lasi sai tiki lote dak ilitum koson katiki pensi keme ma, longle echetvet pen, chiri isivet pen, ni chiklo jon 12 keklem un, chiklo jon 12 ali kepavang un. Chiklo hini ketiki pen laso ahormu si nang. Barla holo pote lason, ningkreng hote lason, laso pensi achivet alongle pen ta chepang pot pulo nang ningkreng ahut. Chiri asi adhunia tiki lot pulote ko-an kelongpo. Anke dhunia tiki tangte ra kaprek tikpo, ha birik, hipi birik, ha mir apu, marigold, ipupu si sika kep. Larvoi nangpo ante longle ta mesenpo anke. Laso abangsi ilitum kachikirla lahelo. Non lasi, non educated side lo Karbi Farmer Association atum lasi nangkirla pen alanglitum nang neta training dunlo, laso pensi marking dunsi ilitum kadokave dunlo. Seta kaselet le helo number one. Laso along, non ilitum keklem dun nangji ke, ilitum pu munthi joi dojoi ra non dak setame pu tovar langding nang. Munthi joi pen pu kachehela. Number one ke theklong pilo, cycle along arthang hup, bike along arthang hup, ling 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 pupo, Bihari Bengali atum hormu kejor. Langdunding nangpo. Anke ilitum latum idea ilitum van nangpo. Anke halaso cycle kelingling kartang ilitum cherai det nangpo. Latum kona pelo hormu van, ha Diphu market pen. Labang ilitum laso alam akam keklem dun thi dun jok nangpo. Thangta punai lo. Economic lahai cherai lap lote bang automatic katlappo. Lason nangthaksi abepar ta ilitum longlok. Lalo isi. Lapen ke ekdom la hormu chips apacket kejor arong arong arong. La hawker pason alang ok kejor, vo ok kejor. Non ko-an lo ilitum lahai cherai laptha, ilitum angtan damra chongda dam nangne. Angtan dam ekon lo 10,000 15 mo. Scrap holong ampo, mo kevangji dak kachevang aphan hajira bhara an dam ave. Ilitum thekdun longbomlo. Hadak pini pena thidam longpo, anke council aphan si tang chohang kalipo kevangji aphan. Anke la-an athak ilitum dak jongsi klemlo pulote dak ilitum ta emethang cheselamlo pulote bang adim damde pin pen sita renglo. Lalo bo isi ke. Anke isi ke mo pen kangdat pini alam thanlo. Mo pen pu Stalin Ingti alangli thanlo. Laso alam abang itum workforce abang lang tha. Konat pen lo ilitum dak petrol pump along keklem along ke Karbi atum dunlo. Dukan along keklem atum malo kedo. Ha konane labour, mistri, konat pen lo kedo, angtan pensi kelang. Plumber pu keklem atum la pipe fitting Karbi atum ave. Chithi chithi. Isi keselam abang Karbi atum ave. Arnisi isi 5,000 10,000 kamai latum. La isi kedo atumsi chinilo. Lason ahormu an ilitum klem laptha. Ilitum ke dak kecho longledetji alam ta ave, tangka kavedetji alam ase ave. Lasi lahenlo. Laso ajoine pensi ilitum nang pidi kesung nang la-an. Tangka kave ilitum kepho nang lahelo. Athe government meta bang non bang amonit ta nangchanpiklo, lo, job ta pi-un-elo, government asakuri ke ilitum ke lottery kelong pule matha nang. Lasi non ke methang degree en kepilo ilitum knowledge aphan chot nangji. Lalo pulote ilitum kachingthur thedetji alam ase ave. Lasi non pulo nang agriculture. Farming helo, kemenei lo, dak Karbi Anglong asoson kereng nangji ke number one lo lahelo. Lapen akaprek ke ilitum ke ave. Lasi ladak mo pen neli pulo mati. Dak Singhason punoi, ha Inglong na Deithor anat, pu mo alangli actor a, hai alangli kaningje ke ha Jirikindeng ha Meghalaya kedai, hala pu na dak environment, hadak kopisi kethek me, hadak ke Nasputi ta ho, Parok Jangphong ta ho, Pako Singhason ta son, Hanso ta ho, lalo. Lasi dodam lipong ke ladak ta ilitum marketing. Marketing ke ladak ilitum nangklem unpo. Non pulo nang Hanso ador kave, arphek ador kave, anke pulo nang tharmin ador kave, kejor athai kave, nanglitum non chepeng-et isi mesen a-platform lo, damphlu tangpo. Ha Bombay. Ha Gujarat damphlu tangpo. Neliphan Gujarat pen Rajasthan aso contact lo neli jirpo to. Arphek kenamji. Direct dak pen. Amat neli pachinilo, ko-an nangklem, o ne nangklem un-e. Seta pusi neli amonit pachinilo. Lason nangthaksi, mohet alangli Delhi asangho ke hai alangli rubber alam ningjelo. Lata neli ha Bombay an damsi direct company atum pen pachingkilo. Bombay an damsi. Lata lasonlo. Anke kosonlo non? Ilitum penang kimi ajoine ta rubber katiki ajoine pen ale kopilo kedo. Bang nangkeputhap rubber ke arve pavedet tangho, rubber ke pakreng hak tangho pu. Seta pini Karbi Anglong angbong amethang economy kapangtang charjap kluk ke rubber katiki pen helo. Rubber katiki along kosonlo, dak hajira chongdat longlo. Hajira chongdat longlo, anke adung arai, laso anke alangli dak economy, alangli dak rubber ahemphu abang tangka do. Laso tangka ajoine pen alangli tebok terai ko-an dak kerengdun, direct kerengpo ta hajira kachongdatdun atum ajak dun. Anke ladak komat ma lo kerengdunpo. Truck atum bhara longpo, auto atum bhara longpo, arni kangsam dak adung arai adukan amokha nangpikpo. Broiler kejor atum broiler a-ok chopo anke. Ok chonam ipo tangka dokoklo. Anke lasi chejeng ronlo. Lason nangthaksi non vangthulo. angtan supply dun chek kejor abang vangtanglo. Anke lata government atum ke pasiksak lo. Non chek ta hu angtan atangka ajat sita hedi, angtan atangka ilitum van thek nangji. Lasi non chek ta lo. Laso line si ilitum klemlo pulote dugun-elo. Pen ilitum a-scope ta dolang laso keklemji. Muthe lahelo neli ke batai batai ruipo, kaselet lelo. To June selet lote, April nangseletpo, iphu ta thang akam klemdetlo. Lasi neli puver ilitum along dak arnisi het isi a-college along neliphan nanghanglo, neli student atum aphan arjulo. Nangtum kacharli tangdet pen pilo keklempo? Nangli chirung tha. Pipilo klempo? Government job, government job keklemji itum an. To nangtum nangli chirung tha. 90% ke anke government job. Anke ningkan isi pen bang ko-ansi government a-job kelongji? Non APSC result lang-etlo. Guwahati a-Karbi pen pensi bang pina Karbi atum kelong do. Anke non BA MA nangpass-etpo, TET pidunpo, pass de. Anke hala quality abang nang ave. Napelo government a-job. Anke non third grade pu apot lakh 14 pini, lakh 15 pini. Napelo ilitum pipo. Anke laso abang kamatha abang ilitum munthi dam pameme pulote ilitum kereng sungpikji da. Lasi ilitum ke kopiloma, kopima kedo ilitum along. Ladak pensi reng nangpo. Lasi neli la student atum salam bujailo. Nangtum charli ta charli pameme, MA nangpassdet English abang ta dorkhasto application tok tiktik. Anke kopulong ke lake. Hat sakuri kelongji merit basis pen kote kopulong. TET ningke ke pass un-e. Anke APSC halahei helo vinglo neli pulo. Lasi nangtum business le dak pangcheng nang. Nangtum education en pamemera, en pamera nang brain jongsi exercise se, nang brain use je pulote nang keplang un-e, lapen itum dak chingthur un-e klem athai ave. Ne pulo to nangtum ro pu tovar hela tanglo. Ne isi example nangtum nang brain ke use nangji isi alam nangthanpo. Nangtum dampo tovar along thengtut don o pu arjap ra thekloklo. Nangtum laso thengtut aphan pilo ri ke. Pulang kangdingpo. Turchorpo hapu padamjuipo. Hamane ke ne chethokpo tok me chethorong detpo. Lahenlo. Reply lo. Ne pulo nangtum nangphu pardik thuchet tha laso aphan kopilo keklem tangka kapalong. Bong thingthang, majok ta nangthak te vang de. Nangli la thungpon jok hem pon de. Ahu hek-et noi. Lang cham pame noi, pakreng noi. Series paper pen vin lep noi, rong vin pame noi. Decoration hormu selam de noi. Alon papo dunjot ingti munra. Nang suri sibak longlok ipu. Kalang lote pu. Dak helo ilitum ipu bang tang ni pu dak. Lasi ilitum dak bang me hormu ta ilitum tangka po bang ipu. Non pulo nang so dak yo. Karbi atum ta mir ke ya ning hangpik. Ilitum bang konon te mir ke, kejor bang atum. Anke ilitum ta ithe. Ingnam pen ilitum ta mirdan ta ha pipine mir kongvek ta ilitum ingnam pen ta ban o e o. Anke lapen future apotsi pharo pine thok chok je ta ilitum bang konon ta Karbi. Ave. Lasi jo lahai lo ilitum pen dak non. Phak-ok kejor abang 100% ateng Karbi nangcherailo, mesenlo, isi business nangchevan. De, anke non rong arlo abang isi Karbi atum a-talent do pu neli ketheklong lahelo, nelitum ahut ke mahajon. Nelitum arta me nelitum anke ti mahajon pu rong. Penang dolo te Bengali, Bihari, Marwari nangdopo dukan nangpo. Ta non ke avarsai avelo Karbi nangcherai longlo. Lason thaksi neli ke Karbi atum a-talent do pu abang ke daksi kachini. Kacharlidun abang prapik. Seta ne chepadingde keklem. Professional kalite. Ilitum amonit nangthanpo, contractor atum dak keplang atum hem achikim nanglitum. Ke-ongdung dak atum Karbi a-labour aphan thakthedet titi ajahak atum. Kopi apotlo chini ma nanglitum? Nangli ta choram chorek pen, chohang pen hem chikimpo. Nangli ke long year ni longledetlo, payment pi-un-edetpo. Korja atum abang irui tame nangchingthong ni kep dam nangchong. Karbi atum alang nini nithom pipe pedang lang hem nangtong puda nang ahem atum nang ton tekang plak plak po. Anke nangli latum aphan hang ailo. Professional nangji lasi competition alongsi mo pen kacharli pu ason seng thaksi pirthe kajat along la competition er dun ke. Lalo pulote ilitum anke halaso abang professionalism abang do nangpo, competition abang do nangpo, lalo pulote sincerity, honesty keklem pame abang. Choram dukan pen choramlo pute mo phir ram longledetji pupo. Hala hormu kevan adim apor pen chitu dam nangpo, ili choche sele sita. Pen kaparam dak ason nangthaklo. Seta ilitum ke pu kali ke. Kon bak ma kola pu dukan ram long ta dukan chong piam dak bihai mati. Lahai abang ilitum mentality abang chelar pen ilitum non kosonsi bang ateng bang amang puji pulo pen non ateng jongsi ilitum kamatha chelarle le pulote mo pen akesung he. Ilitum longle kachijor abang dopiklo, hem kachijor abang dopiklo non. Neli pen amat ta danglo. Alam le. Athe ilitum non fees pinangji, osomar aphan pia pinangji, kapacharli aphan dam na school, sorry, oh, lalo, school college lo, sakuri aphan lo, konat pen lo ilitum pipo. Anke laso tangka chijordet pen besi hang. Anke mo hala pi pong chelang basa pinak pulo de pulo anke. Hala kacharli pen pacharlidet pen amat avedet pon de ladak pu. Anke longle ke avelo, ilitum ta anke chethak bom, chethak bom pon ke mo jor thai ta avelo. Lasi laso kamatha methang ra, China atum ason charlidun nangpo. Non Israel ason son, ilitum Karbi Anglong pen thechet. Bang pirthe nangpan nang rule det nangta. Alongle ke Karbi Anglong pen nangthechet nangta. Jo, lasi ilitum abang kamatha kachir kirla, number one, kasedet le. Lalo pulote ilitum chelar unji kali pulote non ilitum kevangji arni nangsungbomji lang. Athe government pen pu abang ke ajat avelo. Ajat avelo. Ave bompo. Sita bang nangraplo government ta. Nangrap le pupu di. Athe government bang tovar nangpilo, education aphan school nangpilo. Government ke lahai henlo ke. Lasi laso alongsi ilitum nang-enpo. Athe government ke anuttin aphan ke sakuri nangpi-et un-e. Anuttin aphan ke alakh alakh atangka nangpi-et un-e. Facility si nangpichot. Non pulo nang ilitum aphan sai tiki achili nangpipo. Lahelo government ke ilitum achili chenam un-e, achili aphan nangpipo. Tractor chenam un-e, lasi tractor subsidy nangpilo. Pu nangpilo, nopak nangpilo keklem aphan. Lahelo ilitum ke. Lasi mo pen neli kaningje, nanglitum kamunthi abang nangmunthidun chep tu pu, pachingvoi kung pu lahelo. Government maka sorsa ta nangnak, kero ta nangnak. Ilitum kaselet pu ta nangnak, kaselet le pu ta nangnak. Keduk pu ta nangnak, keplang pu ta nangnak. Neli ke kaningje abang, lasi dak kamunthi abang nangkokpo, lapu henlo neli ke. Lasi non ningje-elo apor do-olo nang. Lasi, ya, kadokave aphan kevangji arni chikila seroi nang pulo, neli mata un-ansi beha bepar nang keklem aphan mathalo. Ini ke chepaning pu abang nelitum ta isi paklanglo, ason ason keklem. Pulo nang Karbi atum paper kangpu abang dopiklo, pareng un-e, khilot khilot titi, seta nelitum la thekar pu neli, 2004 kapaklang pen, pathithe pin pini an parengver, an an kesung keduk angbong ta chingtangsi, lasi, lata padambomlo, son nangthaksi, ason ason keklemdun anta, bor-i kirsan pen, lason nangbombomlo, lasi neli ta itip ke sakori keklem chethan proof abanglo, sakori kelongle pu ta kali, neli ke batai hini, avarsai long-etlo, lasi non abang ke rat pen keklem lason emethang business pini pusi kamatha, lasi non neli non hera ko, la education ahin ta lut thulo, education ha college school hai kangpu lahai ta klemlo, business si nangklem thulo, lasi ilitum kadokave ta lasi, government asakori aphan ke mo lottery isi option, mo longlok ti. lottery pu ason arat matha pen sita laso aphrang business kopima ilitum labang le angtan pen kevang ahormu an pangthek ra ilitum dak pen pithek angtan pen vangve sita non lahai apoho Hojai kapathak, Lanka kapathak hai pen panghapchek ilitum chethak rong. Pini pekok pen ladak ko-an ne ka-demand angtan kedam, chek ahormu kedam, ladak medicine ahormu pulo nang dak ilitum kejoike kejoike katiki, aloe vera hai pen danglok, ilitum dak tiki pen ladak amatsi alang sor ayat pusita non kedamji, keklem pen laso kachesongdunji aphansi mesenlo. Pen non ako danger pusi bang chethan data, ilitum aphan ke danger jine, akeme jine, palm oil pu la ta non, palm tree pu abang ta non vangbomlo, palm oil. Thekthek akene ajang la ta longle pakrengdet, longle chopik, botor kaheno dak pusi pu. Sita akeme na kaheno lone labang ke, akeme ta dopo, kaheno ta dopo. Lahai ta ilitum kamatha katiki kachikirla ili kopipi ma kapavangji, bihek alongle pen, mo pen ili pubom asasi ema thati, iphu parting pen kopi keklemsi kemeji ma pu kaselet ne pini pen amat danglok na, la-an pensi neli lam thengtoklo. Kardom. Choro sa. Mana?